Gua nggak salah. Lu bisa om gue om. Kalau mau ke koki STIP gimana lagi? Jangan sih ini. Makan lah itu. Dengkul ini. Dengkul ini. Sopnya tuh. Gedean ini. Gak ada golok, motong gimana motonginnya? Gedean nih. Sop. Sop ini kulit, mantep banget. Kalau kurang No Habib no, tinggalin no Habib no. Mana Bib? Oh. Oh, iya Bib. Wah, gedean ini. Bawa dari rumah. Wah, gedean. Kurang Bib. Bib, Habib Bib. baru nyampe no, makan. Gedean ini, gedean kecil. Sate kambing. Ini Bib. Iya. Kasih kan ini ya? Pak Guru Bib. Enggak, malam Jumat. Ulang tahun Bib. Maafin guru.